dia dituangkan ke dalam gerak tari dan kipas sebagai simbolis kehalusan, kelembutan, kemalaktian wanita Mandar. Andi Gania Wira Safira. Selamat menyaksikan.